Estaba atacando con el sonido de los efectos de los monos y los ataques y eso, pero cuando comento no se escucha ni madres. Estos tres monos tienen poder de... Bueno, que me va a servir con Mistero, así que vamos a pegarle. Ahí está verde. Quiero subir más verdes, pero no sé si lo voy a subir aquí. Lo trajo. Este para acá. Y él te lo muevo y sube y le pega también verde. Ya sé disparar. Chales. No sé si subió un verde ahí. Ups, sí subió. Y se murió. Bueno, pues ya que. Ah, pues a la vez me hubiera gustado que le pegara a Mistero, pero pues ni modo, ¿eh? Vamos a disparar este. Estos efectos especiales de tiro esta madre. Vamos a tirar este acá para poner un amarillo abajo de esta mona. Ah, era ya. Se puso solo. Bueno, vamos a activar a Heimdall Sif. Pero no quiero activar a Mistero porque no me va a servir. A ver si refleja este y se muere. Pégale. Le pegó el equivocado. Bueno, pues ni modo. Vamos a ver aquí. Si yo activo así. ¡Piu! Actívate, güey. Pégale a Mistero. Mistero. Putas. No manches, pégale al correcto. Bueno, ya ni modo. Vamos entonces a hacer esto. Ahorita no nos va a hacer nada. Entonces hay que pegarle con Mistero. Perdón. ¿Cuánto tiene esta? 779. Sí, sí se muere. Y si no se muere, le pego con fichas. Piu. ¿Lo ves? Pues le pego con fichas. Chingue su madre. Y ojalá Liana le pegue a Sif o a Mistero no. Sif. Bueno, sí se hizo. Mira, ya vistes, le bajó 1144. Bueno, vamos a disparar este. Este todavía no, porque le quedó un turno, hay que aprovecharlo. Y este, pues ya que vamos a pegarle aquí. Ya, pinche Mistero no me sirvió de nada, a la chingada. Pues ni pedo. Vamos a utilizar ya este, ya se volvió aburrido. Ya no está entretenido. Ya nomás es cuestión de tiempo. Se murió. No se murió. Bueno, vamos a activar este. Y activar este. Y volver a activar ese. Y... se murió. ¿Ves? Bueno, pues ni modo. Yo quería